Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ӗне усракан 35 пин килти хушма хуҫалӑх кӑҫал патшалӑхран субсиди илчӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра чӗртавар хакӗсем чакнине кура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял ҫыннине укҫан пулӑшма йышӑннӑ. Пӗрнешӗн 2300 тенкӗ тӳленӗ. Икӗ пуҫ усракансем кашнишӗн 3300 тенкӗ илнӗ. Хуҫалӑхра виҫӗ е ытларах ӗне тытакансен субсиди виҫи пысӑкрах, 4300 тенкӗпе танлашнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак пулӑшу килти хуҫалӑхсенчи выльӑх пуҫне упраса хӑварма пулӑшнӑ. Калӑпӑр, пӗлтӗр ял ҫыннисем усракан ӗне шучӗ 3% ҫурӑ таран чакнӑ пулсан, кӑҫал ку кӑтарту пӗр процентран та сахалрах пулнӑ. Хальлӗхе ҫак укҫана 35 пине яхӑн килти хушма хуҫалӑх илнӗ, пурӗ 156 миллион тенке яхӑн тӳленӗ. Тӗрлӗ сӑлтава пула республикӑра пурӑнакансен 3 проценчӗ пулӑшӑва тивӗҫме ӗлкӗреймен. Ҫакна вӗсем ҫулталӑк вӗҫлениччен тума пултараҫҫӗ. Субсиди илекенсен ӗнене ҫитес ҫул пуҫламӑшӗччен сутма юрамасть, унсӑрӑн укҫана каялла тавӑрса памалла пулӗ. Енчен те выльӑха пусма тивнӗ пулсан кун пирки ветеринарсен справкине илмелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курни пирки ҫынсен ял хуҫалӑх министерствине отчет тӑратмалла. Ҫакна нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен тумалла. Документа ял тӑрӑхӗн администрацине пырса памалла. Сӑмах май, ӑна министерство сайтӗнче вырнаҫтарнӑ.